Nurgüzel. Bunu mu onun içinde açsam? Tamam. Şu. Kalmadın mı? Tine, çetin de kaçın. Давай. Я филармония, мне на тему сказала, я здесь стою. Если вот кусок, билет olsa otur öyle tanımlar diyor. Davay turla dikten. İşte bir bilet aç gerek mi? Ver koyalım. İçeri bilet. Bunu ver ne kadar alt kalayım. Biletler bende var. Arkasına evine cızla. Hı hı. Emniyet bol boyutta otur. Nurgüzel. Çipsini bol bekle. Öyle çıkma ben öyle. Ай, какая красота. Прелесть. Öyle Rolex giyinir. Anan alıp çok bol boy var bir de video görüyor da kalk gidiyor. Ha. Şimdi bak uşakı koydum. Nurgüzel. Eti pardanın arkasına kat koy. Anan. Anda kızıl pardanın arkasına kat koysan anan alıp alasın da. Батырақ сумкаға сал дағы. Нұргүзел, о билеттерді ұмытпа. Иә. Оны bu жаққа сал. Телефон. Жүріңіз. balkon bu. Benimki balkonda. Эме эжеден сурасаңар айтып берет да. Местабыз каякта экен. Balkon eкен. Balkon diye. Ay bizdeki daha o. Анда жүр балконго каякта эже. Мама жүрүңүз. Kızım o bölümünde. Bir manastır gitmek olur değil mi?
Nece? Siz astın taş oturlayacak. Так, мама, мына. Мына 10-чу ряд дейт. 4-чү, 5-чи место экен. Чоңуз? Анда 4-чү, 5-чи место биздики экен. Мама, тигине. Канча дейт? 7-чи ряд экен сеники. Сен 10-чу рядка отуруп алдың, чоңуз. Жок, тиги, азыр мен. Мама. Кана билетиңди көрсөтсөң, чоңуз. Ошо, биз бияка отура берели, азыр башталат. Биздики да туугандарыбыз үстүндө калып калды. Разный билет. Так, ладно, всё. Мына келдик. Ой. 4-чү, 5-чи биздики экен, всё. А мен тартып берейинчи. Ya bu bizdeki de bir bilet isteyen başka bir o